Hello hello, alung min kla ba hoi le vialte vun kai tu tuzan ni kan chim ding mi cu linsa bak mi si than lai. Tu lio USA nih Kawlrampi 122 million a bawmhnak kong kan vun ceih pah hna lai. Mi kan vun hngak pah hna lai. Sorry. Okay, tuzan ka chim dingmi hi theihtlei zong a si i ruah awk zong a si i al awk zong um ca khan biapi ngai tiah ka ruah ca ka vun chim than lai. A hlei in Kawlrampi ca a herhmi Kawlrampi huap in hmailei ca zong ruah awk tlakmi thil si caah pakhatnak ah atu lio Rakhine le Kawl ralkap le Rohingya buainak hi a hri hram tlangpi in ka vun chim lai. Aho nih dah in ho ruang ah dah si, ho dah palh, ho dah meilam sial, ho nih dah in te lai timi aa thawknak mu. Lumyuji bata i aa thawk ning tuanbia in khaima an ummi thil pawl kan min ka hmu kho tawk vun chim lai cun ma cu cu hlan ah cun vei kan chim tawn hna lai mu. Atu Chinland News Agency nih chuahmi USA nih 122 million Kawlram caah bawmhnak a pek timi kong he pehtlai hi hi zeiruang ah dah Kawl media khi tluk tlangtlang mi tampi nih an pawt aho nih dah hi kong he tawlrel zeitin dah thawk timi an chim duh lomi hi zeiruang dah si hnga? Imi cucu ka vun chim to lai ca ka hmuhmi kha si ve asilo ahcun silonak kong kha rak chim ve te lamah kong cu kan ceih hmasa hna lai. Pakhatnak okay tu hi pahra leng nan si ka thawk lai. Pakhatnak ka chim dingmi cu USA nih Kawlram ca US dollar 122 million a bawmhmi kong he pehtlai in zeiruang dah Kawl media tampi la pumpak media private media an an chim Kawlrampi cu 122 million mu tanpau tiah na se nih bawmh a si cang i NUG nih cu zat tin lai hriamnam cawknak zong aa tel cu luta chin sa na tha mu mu kha pawl kha um lai ti si kha pawl khan chim nain Hihi hote tawlrelnak in dah si zeidah hrihhram ti kha pakhat men chim duh ti lo. An chimmi ka thei hrimhrim lo. Ka kha ruang ka ruahnak vun chim lai. Ka ruahnak ti tikah ca ka relmi pakhat Chinland News Agency nih a post mi ah khan mi hi US A nih Kawlram bawmhnak ting 122 a tuahmi hi CBC USA JCP nih an tuahmi thawng in a si ti kha a si. Cucu Zotung hmung hruaimi Zotung hmung hruainak nuam kha ka vun rel lai ka vun zoh ta hna lai. Hi a si taktak a si cun Kawl media pawl hi Myanmar le miphun an leih tuk na kha lak tuk caah khan zeiruangah ti cun hihi atu bantuk i US dollar tan mah vialte Kawlram chung a luh khawhnak dingah Chin phoihsi nih rian an ṭuanmi si ahcun Kei cu ka zum rih hna lo ko hi kei cu aw maka cu si kho pumpak zumh ning maw asinain vei kha fek kha lak khawhnak ding ah khan keimah zong kha ka theih lo caah khan Chinmi tawlrelnak hoi nain hi bantuk thil a si i Kawl media nih an chim duh lo ahcun a poi taktak mi cu kha pawl kha an hmualpho i den ve kha a hauh lai caah khan kan vun chim phat lai hika hin ka hmuhmi cu atu i US dollar Tingza le ting 22 kong he pehtlai in ti si CBC USA PJC phu nih mu US US State Department fawinak in Hau le Senate an kalpi ti si oh sorry ka vun nolh ṭhan la CBC USA PJC nih Burma Act of 2022 kha makha draft kha amendment an ṭialmi kha mah draft i amendment an ṭialmi kha atu i ka vun chimmi CBC USA PJC nih Burma Act of 2022 draft amendment an ṭialmi kha CBC USA PJC nih US House le Senate ah an va chuahpi, an va kalpi, an va luhpi. Kha tikah US House le Senate nih khan an cohlan khawh caah Joe Biden nih min rak thut i hi bawmhnak hi a kaimi si ti kha si. Cun cu ruangah tukum zongah 2026 ah hin 122 million bak kha bawmhnak kha Union of Burma ca thap a si US cozah nih mu US government nih hi kong he pehtlai hi hi ṭhihruaitu khan Pu Zo Tum Mung ti si hi chungah telmi Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin cun CBC USA PJC Director Reverend Dr. Sidu Kam te hna khan si kong hi chim le rel kha phu i a si lo ahcun a si lonak kong zong kha a theimi nih rak ṭial law kha bantuk hin a si taktak i Chinmi nih kha bantukin Burma out of 2022 draft kha anmah nih khakha draft amendment kha an va chuahpi khawhmi thil in aa thawkmi si cun a ropui tuk cu. Kha vialte million dollar tanza le tang 20 le tan hnih cu mu zei ruang dah a taktak si cun Kawl media pawl nih an chim duh lo. Cun hi a hrihhram an chim duh lo tin ka lunghring. A hrihhram an chim duh lo tikah hin kanmah tlangcung mi Khrihfa le Chinmi nih kan tuah caah mah nih theihter ziar lo mu. A hrihhram cun chim lo cu Kawl pawl hoi na nih tuah na selaw a fawinak in tu hi Kawl hruaitu pawl vei nih ee cu kha amah tinak thawng ṭialnak thawng kalnak thawng an ti lai cu mu. Ma cu cu ka zumh bak ko, kei cu ka lunghring ziar ko. Zei ruangah ti cun Kawl media pawl vui tampi ka chim cang cu a taktak ti cun lumiu bata kha khuaichia kha um peng ko cu. Anmah duh sia anmah duh thimnak sihmanhsehlaw kha bantuk in mu vai theih lo tein thuhnawhmi le thleidannak tein neihmi kha zeiruang dah ni theihter lo an langhter duh lo. Anmah Kawlmi nih thil vialte a hramthawk in an tuah, Kawlmi kut in a chuakmi siselaw vantawng tlang an au hnga lo ma ti kha ka ruat bak ko cu. Cucaah cun kha kong he pehtlai fiang deuh theimi um cun comment in rak ka bawm te hi kong hi kanmah Chinmi pawl tawlrelnak in US vai ah House le Senator hna vih mi si ko ti ah khan cun tampi kha chimrel ve ding kha si. A ruang cu tuchan ahcun a chim kho chim si cu kan ṭhatnak hna hi chimter khawh ve langhter khawh ve hau cu. Chinmi nih kan thil tuahmi Kawlrampi ca million 122 million te hna kha Chinmi kut in a si ahcun vantawng tlang ka au thlon au ding an na khat in theihter hna ding si cu. A ruang cu kha nih khan kan thil ti khawhnak le kan tei ve nak na le kan ṭhathnemnak kha PR pek ve hna lai cu. Minung cu kha bantuk PR zong khan i tei khawh si ma cu. Cu ka ruat ka pakhatnak maw ma vial cu sela hi kong he pehtlai nan hmun in theimi ma cun rak chim ve cio lo timi kha pakhatnak. Okay si cu pahnihnak kan lut colh hna lai. Atu hi pariat le cheu si pakua ka ngol le maw tuzan hi ka live cu a reng deuh in ka vun chim lai. A hot tukmi si caah mah vial kha si selaw kha kong he pehtlai in nan theihmi ma cun vun chim te. Okay si cun atu hi na chimmi hmaan bak aw si zacung vaya a thei deuh mi ma cun rak kawl cio kha bantuk information kha taktak ti cun zei dah Kawl media ngan mi nih a hrihhram choi dulun a dong pachak te an choi in chim lunghrin awk um cu. Kha bantuk thil kha an thu nawn kal tak i Kawl mipi sinah an chim duh lo ahcun a fak taktak a na taktak mi sungzatlaknak pakhat bantuk si. Chinmi nih miphunpi Kawlrampi huap in kan tuah khawhmi thil fate zong kha hi kan tuah hi dawkaw hi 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 tin dawkaw rian kan ṭuan nan ca ti kha kan langhter ve hau. Anmah lei ṭhatnak le vei lawngte langhter i Chinmi le Chinmi kanmah le kanmah buainak lawngte he chiat chuahpi i ki zapi te lumyu bata mukhuan kan kal ko ti pungsan an piahmi khi kai cu ka duh lo. Cucaah cun kha pawl kha ka kalpi mi si mu. Kei cu ka zia ning te khan kal ko e. Ka ma vial pahnihnak atu i Rohingya le AA le Kawl ralhrang le Kawl cozah an buainak kong hi a hramthawk tein vun chim ka duh ko. Vui tampi ka chim cang nain ka nolh ṭhan lai. Zeiruang te cun hi tian bia hi theih tlak si, theih biapi si. Pakhatnak ah atu ah kan theih bantukin Gambia cozah nih Kawlrampi le Kawl Kawlrampi le Min Aung Hlaing kha taza an cuai tikah phungphung pahnih Tiriku le Wittura zong an i tel. Hi kong he pehtlai in zeidah a hram si ti cun hi hi Rohingya pawl hi ka vun chim ko lai, tampi nan theih lai ko lai ca, nan theih lomi zong um lai ca khan tlamtling deuh ka chim lai. Rohingya ti hmenh hi tu hrawng social ah kai ngai kha Rakhine Rakhine ta timi khan a ra a ra e maka kha atu Bangali pawl nih chim lo an chim thiam lo ca Rohingya tiah an chim an chim mi cu cu Rohingya cu Rakhine ta tinak kha si ti si. Ma cu cu Rakhine ta khan Rohingya ka le ma cu Rohingya cu kanmah kan si an ti ti si. Vom ko sela cu cu Rohingya pawl Bangali pawl le Yakhain buainak in aa thawk mi si. Hi zeitik dah buai ti cun thongkha zakua li ni ah khan vui tampi ka chim cang mu hi kong hi ki a lian cia tong ni kum le kua hrawng ma e kong he pehtlai in e le Rohingya kong he pehtlai fak pin ka rak chim cang mi si. Thong ni kum le kua kum 20 hrawng atu ka chim mi si loin 1942 hrawng an a thlak vun pil cang mei thla si rua. Zan tim le khuamang bak ah hin atu Rohingya pawl nih Mawngtaw khuachung bak ah vai ah hmai huh bakin an hmai nih huh i anmah Muslim biaknak in kan biaknak le kan miphun ca ti bakin vainam le namte nih che Mawngtaw khua bak ah thahnawnnak a chuak i a cheu record ahcun minung thong 30 tluk an thi ti si. A tlawm ti lo i thong 30 Laimi si kan dih lai. Minung thong 30 khua hi khua zali a lo dih. A cheu record ahcun khua 360 ti si. Hi kong he pehtlai in keimah nih ka hngalhmi Yakhain pa zong tha tein Amazon kan tuan le nai ngai thei pa mi pakhat ka ruah i a chim. Zapi nih cun thei lo. Sinain kha pawl kha record ah ṭha tein nan hmuh khawh cio. Cucu a taktak si. Kha tikah Rohingya pawl nih Yakhain pawl kha anmah Muslim biaknak ṭhanter i Buddha bata pawl kha hlo dih in Rakhine ram kha an rak cuh hnik hna. Cu ruangah tu buainak hi Rohingya pawl buainak hi Yakhain nih an tuar hmasa cu a taktak tuanbia phit hmaan ahcun mu Yakhain nih khan an tuar hmasa. Hi hi kong he pehtlai in fakpi in kaka Kawlrampi independent dutiya ka basit independent ngah hlan aa thawkmi buainak kha si. Rohingya a vai Bangali le Yakhain buainak hi Yakhain nih completely in Buddha an si, Rohingya hi Muslim an si. Kha tikah kha buainak kha dih lo. Kha ti khan mi Mujahat timi an um. Kumintan Tuluk pawl zong an rak lut. Mujahat timi ral zong an rak lut i cucu Mujahat zong cu tu Bangali Rohingya an si. Cucu dawinak ding ah cun Kawl ralhrang nih khin na ka ni sisin yi na ka nai sisin yi te hna kha a tuah. Kha ti khan vui tampi kha buainak rak um i cu lio hrawng ah cun vaya Mawngtaw hrawng ah hin Yakhain ram ah hin Muslim hi chah dawh ngai an si tikah kha lio unu zong nih khan Kawl ralhrang cozah nih zong nih khan chekletnak an va tuah. Kha lio zeidah cang rih ti cun unu chan a si tikah unu te zong nih cun anmah party me tampi hngahnak dingah. Oh, ka lawm, Biak Mung. Anmah party i me ngahnak ding ah khan Yakhain ram i tu Bengali pawl zong cu me ngahnak ding ah tukawng yin sayin te hna kha an va kom va vei ti khan a fawinak in mati mata a khun yi le vei ah hmainor khawhnak thil lam kha a sial piak hna. Kha kong kha ka chim cang na vun rel ṭhan le vei kha ro cha mu. I tampi kha kha di thial ling ka vun chim kho lo nan tuan bia um mi si. I kha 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 ti khan a si ruangah pakhatnak ah Rakhine in tuar a pahnihnak ah unu palh si. Kha tikah Rohingya pawl zong nih cun i thawh ve kanmah cu hlan liopi ummi kan si cu ruangah cun thongka zakua 60 in ruk nga ka hrawng ah cun Rohingya tan hlut ṭhan nam hen um e ti kha an chim. Cu cu zei si ti cun thongka zakua 60 in ruk nga karlak hrawng ah hin Tainta a tan hlut ṭhan na mi thongka zakua ruk nga hin Chin nih Falam zong ah Tainta a tan hlut ṭhan na Chin mi zong kan i tel. Kha tikah Rohingya pawl nih khan khati khan bia le hla kha an nei ve. A ruang cu unu nih party ah vei ah me tampi hmuhnak dingah me suai a rak tuah ruangah hmunhma kha tampi a fawinak in anmah lei i vei ah fekfuan deuh khawhnak dingah thil tampi rak um. Kha kong kha chim khawh lon mu nan i fiang them lai ti ka zumh. Cucaah cun Yakhai nih an tuar i Bauda nih an tuar. Yakhai nih an tuar hmasa, Bauda Bata nih an tuar hmasa i a pathumnak ah Unu pal si. I hi kong vialte khi ralhrang nih an tuak ti Kawl ralhrang nih oh Bauda Bata an kan vei cang hi na pu nih zeitindah kan hloh hna lai an ti tikah Yakhai ram ah khan meicim va tu i Yila Myong pe an tuah. Yakhai miphun le Rohingya buainak ding ah lam an sial. An va nawn nok, an va nawn nok hna an buai cang. An buai cang tikah zeidah cang ti ahcun maka kha phi sin ding ah Kawl ralhrang kha kan kal i kun kan sin i neme sin li yi kan tuah ti kha si. Kha pa khan a tom tom tlang tlang khan ni that dih cang. Khati khan i thah i nunnak vialte chuah tikah zeidah si cang ti cun kha khan cun pulin min ta hmuh mu Kawl ralhrang nih media kha an thuh khawh lo tikah khan media kha a chuak dih cang. An i thah an i nawnnak le an i hlonhthawinak le Yila Myong pen tuahnak Kawl ralhrang nih hi Muslim pawl zong le Bengali pawl zong hi lo tlau hna seh Muslim pawl kan ram ah Buddha Batan kan chuh lai ti ruangah khan AA he khan buainak Rakhine he kan ti lai cu mu Rakhine he buainak khan rak tuahter Rakhine le Bangkali cu a hram thawk tein a buai ciami an si cucu buai ṭhannak ding ah lam an sial kha an buai taktak tikah cun ralhrang nih khain khan bawmh na i kun an sin tikah atu thil vialte a cangmi nan vun theihmi family ning in an ra an thil zuarmi leiba hal an ra cucun Kawl ralhrang le Rakhan pawl nih an siseh hna i a nupi an pa theih man bak an tlaihhrem i an thah an pa zong cu a nung bu in an phum ai ti te hna mu ngakchia tomtom in an thah nai ti bantuk kha vialte a hmuh an ṭin piahmi vialte kha khakha Kawl ralhrang nih Rakhine le Muslim buainak ding ah khan lam a sial cucu lam a sial mi cu hi hna pawl dawi i Muslim pawl ci hloh ding kha aa tim ve mi kha vialte kha social media a lan tikah Bengali pawl zong cu an ṭhawng tuk ve vawleipi theih ne tu ku ku Rone San timi khi mu vei lio ka chim cang kha tong ni kum hlei kua lio ah kha te pawl an chim khawh tuk tikah kan nih cu cu cun Rakhine nih kan tuah Kawl ralhrang nih kan thah an kan nawn ti kha vawleipi ah an vahpi i ralhrang le ralzam zong cun tam tuk tikah atu ah Bangladesh ne seta 1.5 million in tiah ka rak chim cang kha mu an tam tuk tikah vawleicung NGO le UNP nih hi hna miphun hi zohkhan le cawmken le ṭhithruai le venhim an har tuk caah Yakhain ram i kan ram mong Yakhain ram cu kan ram a si in ti ca Yakhain ram a kiarter i chiah kha an duh NGO le UNP nih an hna dai in um ding kha an duh. Zeiruangah ticun hi hna pawl ralzam in ummi le vawlei cung kula tama ka kip le NGO kip ah hna an von hnawhmi hna kha an lu lin tuk. Phisin lo le an rian a si. UN rian si, NGO rian si. Humanitarian rian a si tikah i phesei awk a ṭhat lo tikah hi hna pawl ṭhatkhel khawhnak ding ahcun Kawl ralhrang kha dawi i Yakhan ram in dawi zok i makhan Yakhan ram a kiarter an duh hna. Anmah zong nih cun atu ka chim bantukin Pu Pua Khet in vei ah kan um ti kha si. I karlak ah hi kong ah pehtlai in thong nih kum lei ruk um, thlaruk thla zun te zun thla hrawng khan a ci ce makha a chuak i ma cu cu thlara hrawng hnu thong hnih kum lei si a ci ce a chuah ṭhan tikah kha petuna kha ramdang zong nih theih tik i taza cuai ding a si tikah dosu kal khan in theih dosu nih amah aa cu i keimah nih ka phisin lai nangan do tan ping khan puku sang mi ke si pi na ti kawl ralhrang cozah kha tlak duh hoi lo ma khan dosu kha a tuak menu atu a chuak thluahmah lai kha ruangah khan Bangali pawl nih dosun huatnak kong zong kha chuak lai hi piatuna thong nih kum hlei ruk kum hlei sari a ci ce chuak ṭhan mi kha karlak vialte buainak cu sau tuk um ko seh cucu vialte ci ce piatuna a chuak mi kha ramdang i phisin dingah dosu nih khan amah ku ṭai nin ralhrang luatnak dingah ralhrang pawl cover dingah amah tu kha min chiat thim in a va kal i novel sumen an chua ba nge kha um kha a va kal tikah hi kong hi cu a fawinak in ralhrang an palh lo a hlan tein century bakin hihi buainak he rak um cang yasu nit pawng mia suat tiah a rak chim kha zong khan biachim aa pal rih hoi mi cu Hnippawng yachi ne a timi century a hmanmi kha mu yasu nit a hmanmi kha century a hman si cun Rakhine nakin Bangkali pawl khan um hmasa ti bantuk zong kha um ca khattelei cun atu Rohingya kan timi Bangkali ca khattelei in a ṭhoh ṭha si. Sihmanhsehlaw Daw Suu nih a kalpimi cu Kawl ralhrang khamh in vei kha a si tikah Bangkali ca zongah a ṭha lo. Bangkali pawl sunghnak le ralhrang awnnak ding a si caah Bangkali pawl atu Rohingya pawl nih an huatnak zong kha a si. Daw Suu nih kha kan biachim zong aa palh lengah Daw Suu zong hi ka zawn in hnorsuan ka duhmi cu zeitik hmanh ah ralhrang hlo dih taktak le hrawh dih taktak a duhmi si lo. Kha khan ralhrang pawl cover ding le aukanh ding ah le ralhrang ralhrang pawl luatnak ding ah hmai ah amah nih kal in minchiat a rak i thim cangmi si. Ka unu zong palh, dosu zong palh. Hmaisabik ah hi piahtana hi Rakhine nih an tuar, a pahnihnak Kawlram chung Bodah bata vialte nih an tuar. A pathumnak ah unu a palh. A palinak ah dosu a palh rih. Atu a panganak ah cun mi zei din si? Kawlrampi le mipi nih in ding lawnglawng tang. Hi thil le fawi tein a dih dingmi si lo i aa pehzul thluahmah ding a si. Mah khakha ahcun a fiang men le ti ka zumh i cucaah cun hi hna pawl buainak hi tuanbia cu tampi um lai natein uh, ya si no no tuanbia cu vai atu ka vun chimmi hi an va um nuam vai ah tuanbia cu a dikmi kha ṭial le chim a si. A dik bakmi si i tampi vai ah a yi tuat lo lawng kha aa luai khomi si. Nan duh lo cu nan mah te zong va kawl law tampi ummi si. I Kawl ralhrang palvennak le an mak ve lonak cu anmah nih khi kunsinnak an tu i Rohingya pawl a sulei piung le an zamnak pikchia te hna kha dakaw. Khakha pawl kha khi vei lio in hlan lio pin vei Bangkali pawl Kawlram chung an rak lu lio hmanthlak ti te hna khin phisin nak an tuah kha pawl kha vawlei cung ni ping ya sang tuk a tu le le talaman tuah mi si ti khan theih dih na Kawl mi nih Kawl pawl hi cu Kawl pawl ka ti tuk phun Kawl ralhrang ka chim duh mi si mu an rak mak lo ning media pun lin cang hnu ahcun zeihmanh an rak si lo. Hlan lio ahcun media ka khawng tawn in cawl hlah, cang hlah, phawt hlah, chim hlah, rel hlah, na thi lai an rak ti hna caah zeihmanh kha kan rak hmu lo, kan rak thei lo si. Atu chan i media nu ahcun Kawl ralhrang nih zeihmanh i pheh kho ti lo. An i phehnak, an i pisinnak pawl khi hlan lio mi hlen khawh bantuk in kan hlen khawh rua hna lai ti an ruah i khakha an i phisinnak vialte kha a tuh le li le li an nok mi lawng te si kha atu hi kan bia ta cu cuai tia tu ci palei hnih bak he palei hnih to hlan na cu a fawi lo cu lawyer pakhat hmen ah khan zeitluk an rak ṭhawng bak ve cu Tu Rohingya pawl he an tam tuk cu ni cu kan theih bantuk Muslim cu mu khat le ru kan mah lawng hman mu hi hi Muslim pawl Rohingya pawl hi an ṭhan ahcun ṭihnung ngai cu cucaah ka cun ka vun ten ta la ka lung a chuak cucaah cun AA pawl tawngpa in an lu lio hi kong hi ka chim tawn cang hi kong he pehtlai in kan lungfim ding a herhmi cu Rohingya pawl nih Yakhan ram khi cu in tim hna atu tiang an buai tuk i bu chet thun men nain a lu lin la buai le te vui tampi ka chim cang kha kha bantuk pungsan in mu Chin ram zong atu tawngpain khi rua tu tawngpain ka ti ti ka phun nang salo tu Rakhine nih Rohingya nih Rakhine ram an chi an non nok i an biaknak an non nok nik bantukin tawngpain khi an fim lo cun khi atu hmanh ah Yakhai Yakhai nih uk cang cu mu. Hi tuan tein ka chim lengmang mi si. Rakhine hi an rak fim lo si lo. An rak i veng kho lo. Atu ah tawngpain zong ṭha tein i ven khawh lo ahcun a hnu hnu ahcun Bauda in tikhin a kal lai i minung he siseh an rial dip an rial dip hna lai tawngpain hi kan tuitam kho te lo kha kong kha ka chim cang mi ha pehtlai in mu hi kong hin aa ni set tuk cucaah cun hi pawl Rohingya pawl hi NGO le UN pawl nih an khuaram a kiar hna seh tiin duh tikah an kirter dih hna cun AA nih khika khin a chiah te hna lai ṭawngpa hin ti kha ka rak chim cangmi kha hlan lio pi um ca khan ka vun pe duhmi si. Ruah awk tampi. Cucaah cun a fiang bakmi cu hi buainak hi biaknak lumio aa sain a donghnak bik ahcun Kawlram mipi le Kawlmi nih Kawlram chung mi vialte nih tuar dih dingmi a si. Atu ah biatak tein tuthla ni 26 tiang an tuaitam lai. Zeitiang nih phisin khawh lai cu hngalh lo sin hi zawn te hin Kawl le Rakhine tlawmpal te an lung aa nge ṭhan. A ruang cu biaknak khat an si caah a si. Kha Chinmi zong kan lungfim seh. Tawngpai na AA nih khi tluk in a ting i AA CB lulu ba lulu rak mi pawl mi lungfim lo pawl. Khati tuk tek khan kan i nawn nok karah Boda ba ta le miphun dang nih kan ram an uk cang khi tawngpai. Kha kong kha ka chim cangmi kha vui tampi kum nih kum thum hlan ah um ca khan atu ka chimmi ka chim bel cangmi pawl lawng te khan si ko. A liam cia caan saupi ah Chinmi kan lungfim hau. Kawlrampi huap in cuanh lengmang kha a hau. I kei he ka hakkau tu he ka zai pa vai mi chim hrin phun in biachim ka hman tikin cawng sia hna ka lo pa e vun ka thei thiam u. Kha pawl kha tuan tein kan hmuh. Hi vui tampi ka chim ko nan ka nolh ṭhan lengmang mi si. Hihi fiangfai tuk in kan rak rel mi na ka ni e na ka ni si si yi timi te na ke mu chiat pawl dok kan si mu chiat cu atu Rohingya dok kan si cu Tampi nan theih cio lai a leng voi nih tampi chim ka duh lo. Atu hi na pawl RSO ARSA te pawl hi an i pehtlaihnak an hruaitu pawl le vei cu an min pawl zong chim ko kha Arab i khi Muslim ram na ngai chi pawl minung he tok an si cu. Hi tuanbia hi Kawlram independent aa thawk hlan a kal cangmi khi si. Sihmanhsehlaw tu cu media chan a si cang caah a lang dih. Cun Rohingya Bengali pawl hrimhrim zong hi a chimrel kho bakmi Muslim cu fa tampi in ngeih i lu uyi le thazaang bakin khawngtawn power bakin vawleipi hi Muslim ram siter a duhmi an si cu. Mah lak le Kawlram i Boda Bata le an hrang em ti gu te hna Utura te hna an hrang em em. Annih Pathian rian ṭuan lom Boda Bata ṭhun ka i bakin amiu bata ta te hna phu an rak si an hrang taktak i Kawl ralhrang lei ah Boda Bata a si lomi thah tham cu ngaye pi pei ta khi tlawmpal te lo ngaye ne ne be si den ti Boda Bata a si lomi tampi thah te hna cu khati te hna si tikah khan World crime te hna an phak khawhmi khi vai a phuphu i thah le vai biaknak lei i an cawlcanghmi nih khan kha ruang khan lumiu dung tat phiat hmuh le vei pawl kha chuahmi si. Boda bata si lomi tha de ti tu tir ku i chimmi khi kala ku yu me sa khuai ku yu khuai ku yu ti cu kala lak i thit umnak cun uico men vai thit um ding hei ti te hna mu an chimmi video file zong kha tampi nin theih le kha tikah Boda ba a hrat em em Kawlram chungah cun Kawlram chung i Boda ba ta Kawlram le Thailand khi aa tel bak mi si vawleipi atu Bangladesh atu i Chittagong Chittagong an timi khi Bangladesh ram mi khuapi Dutiya khualipi si Bangladesh cu vawlei cung i Muslim a chah biknak palinak ma si cu aa tel rih mi khi si cu a zual taktak mi khi si cu Muslim chah biknak kha ramri kan si. Muslim a hrang taktak mi miphun le Boda Bata an i ton tikah Rakhine le Su bak ve mi tu Rakhine men tu khin Chin mi sul kan lo dih la atu ya AA men ni khin khi tawngpai ceilak an lak cang khi mu. Hi mah vial cu siselaw tuzan ka chim duhmi cu hi piatana vialte a hramthawk bik cu Mujahid Rohingya kha an si i cu Rohingya zong cu Rakhine ta khan aa thawk ti si. Kha cu nai hrawng a vun pawmi mu nai hrawng cu social a kai tuk cang. Rakhine ta Rakhine ta timi mah kala pawl nih an chim khawh lo caah khan Rohingya Rohingya an ti a hnu ah mah kha Rohingya cu kanmah he kan si. Tuanbia he a sin a la he ti kha an i tlaih i Yakhain ram hi kan ram si pupu ne me si kanmah kan ram ah kan kiar ṭhan lai kan um ṭhan lai ti vawlei cungah ralzam ah a tam pawl si Kawlram chungah cun a tam bik in si cu an chah tuk fa tampi ngei i kartar i vawlei khahter i cucu lu ui le power bukin vawleipi uk aa timi biaknak an si tikah an rak tam tuk an chimrel kho tuk mifim zong cun tampi tikah fawinak in lobby in ṭhawng tuk cu mu. Mah te kha tuzan ka chim khawhmi si seh law a fiang min lai tik zum daizia daizia na lo si daizia na lo si ka vaya Malaysia i zathan kala nih chimmi an kan tuahnak khi tuak ca Yakhain kala ya mah kha pakhatnak ah atu ah Rakhine kong cu tampi kan chim cang mu Kawlram miphun chungah ahodah a ngitpat bik thurhnawm bik ti cun Yakhain si ko zei bantuk ṭai ta chim zongah Kawl nih sakapung an nei nin thei dihmi khi si ko muai hauh rawchok le Rakhine kala an i ton ahcun Rakhine kala kha thah ding. Rakhine zong hrang bakmi Rakhine kala zong atu a tanglei hrawng mu atu Malaysia vun ti tanglei hrawng rat zong kin ke Rakhine kala Malaysia zong atu zong tiang um ko la ṭih an nung bak cu. Makiki Rakhine kala le Rakhine khi ui le me bak an si cu. Rakhine le hrang taktak mi, Rakhine Kala le hrang taktak ve mi. Malaysia e tu Malaysia miphun le Sabah Sarawak bantuk an si. Sabah Sarawak cu anmah khi Khrihfa mi zong an si. Vakok te hna khi tampi um khi mu Sabah Sarawak khi khi anmah native pawl cu Khrihfa an rak si. Khrihfa an si ko tu tiang zongah Malay zong nih khin ṭih tuk hna cu. Hi Rohingya le atu Yakhain zong hi Yakhain Kala le Yakhain zong mah bantuk an si cu. Yakhain taktak kha cu Rohingya nih vei ah tu Rohingya kan ṭih taktak mi hna nih khin Yakhain Kala kan ṭih taktak mi hna nih khin anmah Yakhain taktak cu an ṭih hoi hna cu. An ṭih tuk ve hna. Khi ti khin tuanbia khi mi. Oma vial cu siseh law ka theih khawh tawk cu hi kong hi hlan lio pi in kan zoh ko aw. Tu KM rak ka zoh bak ko. Hi tuanbia hi hlan lio pi in a rak i thawk cangmi thongka zuk li ni in a rak thawk cangmi Kawlram ralhrang pawl nih khet a setset in an phisin khawh lomi buainak si. Cucaah cun atu cu a donghnak phak cang lai caah khattelei cun hi hna pawl rianṭuannak hi kan ca van ṭhat zong si cu zeiruang ti cun Min Aung Hlaing pawl ca phih a mu pressure pakhat a si ve tikah cawlcangh khawh lonak dingah Hi piatana le veinak an dawinak ruangah khattelei i sisinyi pawl zong kha thil ṭha ngai a khun yi kha thil tampi um. Cucaah cun khattelei cun hi hna pawl rianṭuannak hi Min Aung Hlaing zaangdornak ahcun a ṭha ngai na tein hmailei pia hi hna nih teinak mun ah rak kiar hna selaw Yakhain pawl lawng a ṭih hna lo hi pawl hi Kawlram chung a piat nan tuk cun har bak. Har bak cu. Cun Kawl hi an rak men lonak cu Kawlram chung khi tluk kala tammi khi ei kala la khi an uk khawh hna. Malaysia phan min in thei lai. Malaysia kala khi an uk kho ti hna lo khi ṭih nung tuk khi. Kha bantuk an si ca Kawl te Rakhine te cu an biaknak zong an sa an miphun an lungput an sining zong Laimi nih cun kan tluk hna lo khi tluk a hrangmi thi puam bakmi an si. Khana pawl atu Rohingya le biaknak lei thi puam bakmi si tik hi pawl an i den tikah hin Min Aung Hlaing ca cun khattelei cun PR pakhat a si. A donghnak tu ahcun Min Aung Hlaing le Kawlrampi nih a phi kha zoh i zeitindah kan in la hi ruangah hin peihsuh mu pawl um ahcun thil tampi tuar khawh ve dingmi cu cucu tuzan ka chim khawh mi si ka lawm. Cinken tlak tik ruahmi cu hi tuanbia hlan lio pin a thawk mi si. Kumin vai sorry kumin tan kha ka vun cawh so Mujiahad pawl kha hi hna pawl hin si. Atu ah li nih thong nih kum lei nih 16 June 17 in aa thawk 16 17 kan tin pisin khawh ding si lo. Hi piatana pehtlai unu ha dosu ha cu ruangah tu Rohingya pawl zong nih dosu khi an huatnak si cu khi piatana khi dai lakin pisin ding aa tim. Hi kong he pehtlai khattelei in tu lawlaw se cu Rakhine le Kawl he an vun i kom lai nain Rakhine le Kawl zong tuanbia ngei bak min si. Kawl nih Rakhine ram he a rak lak i rak tuk cangmi si tikah aa ce lomi lawngte khan si. Aa ce lomi lawngte an i deng lai dik aa kom te lai. Kannih cu a zoh tun tak kan zoh te ko hna lai. Mah vial siseh la veite kha cinken awk tlak tete kha ka si herh ca khan ka vun nolh ṭhan mi si. Thank you for watching. Ka lawm. Hawi le vialte ka zohmi ca kei hi ka rian a tam tuk ca ṭha tein research ka tuah kho lo. Ka manh tik paoh hitin ka au i lungsau tein nan ka zohmi kha thazaang nan ka pek mi si ka lawm. Hi nak tam deuh i ṭha deuh tuah ding ah khan cun caan ka pek deuh ca khan caan ka nei ve lo. Tlamtling lo mi um sual ka chim sual ka rel sual si cun ka theithiam te kha. Thank you for watching.